fottí zonottí zanon sá. Hítara Arkanor mazé, Aiccánotor mazé, Bormáye honó ofár nodiyat mazé. Bormáye honó ofár nodiyat, militériye honó ofár nodiyat. Aiccánotor mazé hítara keéngoríyoré larái tíya gorái felaiyé, taráre tará Japanottú uite aiccé, uite aiyóre hoiyé dé ki yían hoói faro né? Larái tíya gorái felaiyé, bút goríbou. Ó. Eé? Tóile maáni yían buzí só beggúne. Bormár mazé ehón Moge honó héngorí gom óiyoré, añáráre ador goríyoré, ibá cis ibá goijjé dé noó, honnúa. Zibá tará larái tíya goráiye, tará decót cánti saár, héndila honó, taráre tará cánti saár dé goijjé dé noó, larái tíya goráiye dé héndila toó noó, héndila toó noó, kiccú noó, ibá uggúa plan. Plan ibá ebbere 110% digiri furaiya. Tará zudi ocánti goré, tará hoitte, tará cánti goillé, tará zitté. Yián banai héddur hoiyé dé Japane. Ocánti goillé tará aiyédde, Arkanor zaga inor mazé sorkare bút óito nodibó, bút noóile ítara bút ar nofaibó, bút nofailé ítara senot zai nofaribó. Hon tará Mog ókkol pawarot zai nofaribó. Bóle yaki pawar nai né, taráttu yó pawar asé. Arekkán pawarot zai nofaribó dé honnán. Ziyán bicí dhoóñr pawar asé. Ehón Bormár mazé NLD baade pawar asé dé, NLD, bor parti hísabe NLD, cóñço parti hísabe Kénkairé parti. NLD ye bút beggín loigiyói, Kénkairé ye bút faiyé dé houwán 28án. Opozicon dol hísabe honnúa tíya faiyé dé Kénkairé parti. Kénkairé parti opozicon dol hísabe tíyaiyé dé Bormát. Tóile Kénkairé parti tíyaiyé dé, kiyólla búthe hítaraye dui lombor faiyé dé. NLD ek lomborot, Kénkairé parti dui lomborot. Étolla ítara opozicon, mani ki ítarar hotá sára, ítara birodhír partir honó hotá sára NLD partiye kiccú gorí nofaribó. Ítara to bótor laibó, tó ítara kiccú gorí faribó dé NLD parti olai. Bout zagat gorí felai faribó, kissú kissú zagat, hár zagat no. Ítara sóba mozin, ítara sóbar bútore óibo dé ham yían no. Arkanor mazé ódde óile, uitará parti yó zodi Arkanor parti óiye dé óile, duitiyar mazé foijjé dé ín. Tóile hítarar hotá sára ítara fáisala tuthule gorí nofaribó. Na? Tóile ehón rohi bad Kénkairé parti dui lombor, NLD ek lombor, hítara opozicon parti hísabe tíyai roiyé. Tóile gelle 5 bosór age bút óilde íbar mazé Rakkain Amiyósa parti hoódde hítara bút failde houwán 32án. Bút failde houwán tará 32án. Ehón óde ítara sit ín tossokar. Toi sit ín tossokar dé hétolla ítara zodi ebarot ó 32án fai zagói, yade 16án no houwán faiyé, ya 16án faiyé. Aró nouwán roni asé. 28ánoré zodi dhiyai zai faredde óile, Mog de ya zukti ói roilé, oinno kiyé no tíyaibó faibolla. Dui lomborot tíyaibó golla. Hoçé dui lomborot, parliamentot zodi dui lomborot, NLD ek lomborot, Rakkain Amiyósa parti hoódde íba zodi dui lomborot tíyagói. Rakkain Amiyósa parti hoódde íba zodi dui lomborot zaiyóre tíyagói, Arkanor mazé honó fáisala óibar nái, Moge ziyán óibo, hoibó yíanor uore fáisala NLD ttí gorá foribó dé. Kiyólla opozicon parti hísabe banai ANP yé asé dé, Arkanor yín asé dé. Ekkán sit bec faiyóre zodi yó parliamentot zai faredde óile híba izzot alok. E motta zodi 16án faiyé gelle bosór, gelle baror mazé faiyé dé 32án. Toi híntu zodi 30án fadde óile udda, ebarot zodi 30án faile udda, Kénkairé partir éçe honó ar bút óibar nái, goríbar nái. Hítara uore ítara duitiya hísabe tíyai faribó. Rakkain Amiyósa parti hoódde íba duitiya hísabe tíyai faribó. Toi héçe duitiya dui lombor hísabe tíyaibálla bóliyoré hítarattú bicí zorurot óigiyoi. Ki óigiyoi? Bicí zorurot óigiyoi. Toi híanollá Japanor híte aiyóre hoódde, ó bekuf ókkol, tuáñra eçé lamat mazé goijjá kul faiba né? Tuáñra parliamentot zaiyóre dui lombor kualai faroddé né, tuáñra zodi Arkanor zaga inor mazé bút goródde óile, Céngairé partiye faiyé dé dui lombor, 28 bút loi, 28 MP loiyóre dui lombor. Toi tuáñra zodi 32 gelle barot faiyó, ebarot tuáñra sit ín asé dé no né? Híba ebarot tuáñra 32 fua, 30 fua fodde óile udda tuáñra duútiya zaiyóre foribá goi, oposiconot zaiyóre foribá goi. Tóile tuáñra oposiconot zaiyóre foillé goi, NLD partiye tuáñrar elakar mazé kissú faisala gorí nofaribó. Tuáñra yé beggín otol faisala goríba de. Toi toratori cánti ano. Tuáñra át tuli félo, toratori cánti ano. Tará Mogor gine, Mog lidar ókkol, new generation dóijje, agor mastor ókkol, buddiman manúic ókkol dóijje, híin eri dile doggói, nodile nodoggói, tuáñrar gine eri do. Tuáñrar torfótti cánti kamiyab gorí do. Bormaye bút gorouk tuáñrar elakar mazé. Bút goille mottor duútiya parti hísafe tuáñra 32 cán, 30 cán, 29 cán faile udda. Parliamentor mazé tuáñra duútiya hísafe tíaiba goi. Tíaile mottor ar honikiyé tuáñrar uottí faisala goríbar nái, tuáñra Arkanor mazé tuáñra yé faisala goríba de. Arkanor no, guñça decót mazé faisala lla dhékka diba de ín tuáñra. Kiyá 32 cán sit tuáñrattu asé de hétalla. Duútiya de hétalla tuáñra parliamentor mazé. Tóile guñça Moge ar Mog bagiye sit híin zudi kontrol goríballa buli cánti ana forer, cánti aniballa buli musolmanoré cántir uzu muk diya forer. Hoçé diya forer de? Musolmanoré cántir uzu muk diya forer. Yar baden zaiyóre cántir uzu muk diyóre baden arekkán ki gora forer en hoilé Mogoré yó cánti dahá forer. Kiyá? Parliamentor duútiya zaibolla. By chance uggúa zodi tará zai faijjé en hoilé Arkanor hálotoré uldaiyóre rai dibo. Arkanor hálotoré uldaiyóre rai dibo. Kiyá? Tará oposicon asé. Hétalla e búta Rohingya ziín giyé ar gorér goijjé, iínottí de honó harbar íba nái. Demak íba de honó e búta Rohingyattí asé né nái? Nái. Toi hétallai Moge 60 bosór baade, ho bosór, 70 bosór baade gomolla buli ar tháinne. Rohingyare de asé cánti dibálla buli Moge 70 bosór baade hoó de añárálla tuáñrálla mili zaigói lo, ar tháinne. Endila ar thána 1942-ot, 43-ot, 41-ot ín beci tháinne. Thani thani ore Rohingyar át kaitté de. Lombóccor Faimorong hoó de, eçé zeçé Kalamadong en hoór, hoçé uçé Fattir Killa Mamra modé, héçe beci háitte. Nofaillé mottor tuáñrálla añárálla uggúa ói zaigói lo. Cánti gorí zindigi gorí en hoibó, rati añça cúru goríbo. Murubbi ókkol asé dinottú fusár gorí só. Te étalla ó mouka uán dekédde, Arkanor mazé taráttu cánti ana forer, cánti anédde óile, cánti aiyédde óile, tará bút gorí farer, bút gorí zudi tará ziti faredde óile, ziti de faijjaiyé. 32 cán sit tará gelle barot faiyé, ebaror mazé 30 cán nofaibó, Mogor bútore 29 cán nofaibó. Hín mouka zudi Mogore buzái dedde óile, Moge de bana uitará noódda tíaibó, tuiyé tíaiyóre loizagói sit hín kiyólla, oçé añáráttu de asé Arkan, decólla ham gorá forer en hoiyóre. ANP party dine bela óibo beggín. Toi hétalla baki kucíc gorá foredde ki, añáráre bor ador goríyore tará dhakedde no. Ar búta Rohingya ziín 100 150te ziín miting goijjé, Allaye taráre rahámot gorouk. Toi tará yó decólla goijjé, koumolla goijjé. Ehón ehón bout murubbi ókkole mana gorédde ki, tuáñra añáráttu beton lo, tuáñra koumor ham nogoijjó. Bout murubbi ókkole hoódde héndilla hoó. Tuáñra zará koumor ham gorór, koumor ham gorór en hoór, thiañ foicálla goródde né náki ar honó hamolla gorór, Allaye zane. Toi zise kiccú ikkáttu ikkáttu ijjotolla thiañ foicálla zudi héinla téinla goródde óile koumor ham nogoró, beton koumottí loilo. Gorá noforibó. Kiyá? Allaye ziyán goré yíane behétor. Mazót tumi kiyá uggúa einla goul dedde, ódde, héndilla ekkán kissú buzér uá koume. Toi duwá uggúa maincór héndilla voice message asé. Óile yó kucíc gorá foribó. Óile yó kucíc gorá foribó de ki, añára zen taráre, tará ubár mazé kamiyab no, honnúa tará fura MP boni nozagói. Tará fura MP boni nozagói. 32 MP no, 29 MP zodi, tará zodi 29 cán sit loiyóre zai faredde óile, añára kuar maçal. E 5 bosór ar zai fari inde chance nai. Ekkubare ki maçal. Mane, toi tura bura zodi aza aza gorát tái faille, hamó soler, ukkó soler, ikkó soler, diniyan solibó. Mane, te hétalla buliyóre, híyan guñça koum fottí zonottí zanon saicce siyanore. Onoráttu zodi gom lagedde óile share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.